subdivision na kayo dito, no? Meron na. Ano pangalan mo? Malapascua Island. Wala pa. Nanghuli sila. May mango shake. May karaoke pa na po. Breathless. Ay, sarap din ah. Ha? Palit po, di ka. 1 kilo. It's alright. Taboy. Asan eh? How old are you now? 500. No. No, you're 95. Dami pala pati dun eh. Oh. Masakit ba yan? Masarap yan. Yung laman lang.
underwater. Sabi natin. Ito, i-gagano. I-gano. Ano? Mo lagi ni. Mo ni. Mo na ni siya. Di mo katugtog ani mo bra.